Apilan langsung tini takte buksunan bologo ke norok naitinang kesa konten tu hekian norok naitung de kabakang mia kerangmar hospital thangmani aro thagusong hospital boarding jakla ke ang mia naimani ke norok naitung de ke borok to asolya mane parani no thagu mane salo borok bai kisa ke borok nang nai phekya ke norok video no first to last skit khayawi naitung de asung norok sajak khangte ba full khlaina di sajak ko kisi jano nai asung thumbai Anh sao có bò? Keseng taboi ko thagono nanya sokpakya ke yang khanana ke tabrok kerangmar hospital borti admission nungjak ke brok tin sajin haikai tongkha oro admission nungjak kabon seng nanya ni hnei phailai ke bohorok belakeno sajago thago kahani bagani seng nailanya ni hnei tabuk sokpailai jak ke naina di tepo ke konorok nugui tongma khana sini thagono belakeno pura bongkha tei bo bohorok sajagnai belakeno sak noromong jagai tongo kahani bagani seng nailanya ni sokpailai konorok nugui ma khana sorry ni baginai ke borok picture kono pacak ni bak itu kono pacak tu rokno ana Kenoro nogoi ma khana seng tabuk nogo thanglai sinai ke tinini bagai asukno jotona na hambai.